Oh, choklo. Choklo. Oh. Ladak Nilangso along, ladak Nilangso along, pini ningkan hini ketalon pon along, labangso kadokave jangkorte atum. Dei, dei, kali la. Teron, Teron. Teron atum si Teron atum si hai. Barika Teron arong along pini Karbi ningkan kimi rong isi pen chepatirpi ponsi labangso ningkan kimi talon ponlo. Nelitum pining an ingdeng hini lo, aphrang seme nelitum bilo, lasi lason athaksi nelitum ta la Karbi pulo tangte Thangthang tarik isi ke ilitum methang Karbi aningkan kimi lo. Lasi nelitum ladak along sang deng an abang ke nelitum akaprek kaprek deng ponlo thekthe lo sitame methang la Karbi kachepate abang ke nelitum Bathali ke-ap, Kengdongdang kedong, lapen Samsuri kachevung, lahai bi ponlo, lasi ako kadokave ningkan kimi apot ilitum kopai ta chelang pon nangsi, la ningkan kimi akopai, laso kachepate lottery ta men nelitum bi ponlo, lasi labangso ningkan isek along nelitum dak Barika Teron arong along Hembang pen chepatirpi pon mate la rongso pen chepatirpi ponsi nelitum laso celebration abang bi ponlo, lapen labangso along nelitum aphan nangkacherapdun Riso Nimso asong ta dolo, lapen ke Mirjeng Chotiki Terang, alanglitum aphan sitame labangso along nangkacherapdun thek apot nelitum la Barika Teron arong la Karbi ningkan kimi katalon pon a committee pen alang tame choro ponlo, lasi non kevangji ningkan pusitame alanglitum nangcherapdun verpo. Kaiketa nelitum along kengkam nangchebidun pusi nelitum ningthelo. Ladak ke kepha pihup ahavar lang tema jo. Lasi nelitum la open stage pu abang ke nelitum ke avelo, non ta lasi nanglitum ta thekpon longlo. Ladak nelitum pu tilpar hingkoi paisi dolo, lasi nelitum labangso aphan ta nelitum choningrilo hala elected atum aphan pusitame, Sar Madhuram Lekthe aphan sitame, pini alangli kevangji pu aphan ke alangli chesiklo bonsitame, CM a program dokok masi alangli vang un-edetlo, lasi nelitum aphan alangli vangdrup sitame nanglitum media through di pen labangso a message lesi alangli nelitum aphan ning kangsam pen mo kevangji ningkan abang ke Karbi ningkan kimi nanglele aphrang nelitum aphan open stage nangpiponji pu ningthesi alangliphan kachiningri pon dolo. Lasi nelitum ningve tame Lunkan Amalin dolang. Labangso Lunkan Amalin along ke nelitum ke stage ke non ta pu methang si dak rong atum cherap cheto pensi pu kimpon pasu pisa sitame nelitum abang ke program mai pachun ponpo. Nelitum Jilangso havar along ke sorkar pen pu akerap abang ke nangpidandetlo apot la tovar dolo, lapen ke keron hemso lahai dolang sitame lahai pen ke nelitum rengji, nelitum non kenangsot abang ke lang nangpi tame lang abang ta nelitum aphan non mat methang chesok longlelang. Lasi halap tame nelitum aphan prapjin pen nang implement pipo pusi ningthelo, lapen ke me rehing pusitame non anta laso me kelole si lang ta longledetlo he, lasi halaso apot tame prapjin pen nelitum aphan fulfill nangkuri pipo pusi ningthelo. Lapen nelitum aphan aphrang ta neli nanglitum athengno ningjelo, rong kerset tame nelitum avelang, lasi la rong kerset tame nelitum aphan nangpipon asonte nelitum dak Barikha Teron arong sitame alangliphan ning chethepik anpo. Lapen ke non nangli ilitum ladak kadokave keduk prong labangso program kebi along tame nelitum la earth filling mate land development lata nelitum dorkar pik la. Lasi nelitum methang ta un-e ta lo, non abangke keduk keboi saide, hini jangre saide rong ta lapen ke sakuri kedo mane mane hem si sakuri kechoklem pu hem ta avelang. Lasi nelitum non abangke oi kimi lapen ke nelitum along akesar atum sitame kadokave chingrum pensi ilitum havar along ta la Langpher along kepathi hup la Jilangso arong ta ipilang nang pusi labangso Karbi ningkan kimi tame nelitum thekpeder sitame kabor-i pensi kebipon iklo. Lasi non kevangji ahut pusitame nelitum bor-i ponpo, lasi labangso kebor-i along ke nelitum along kaike la Mirjeng Terang lapen Mirjeng Chituki Terang lo lapen ke Riso Nimso Asong sitame alanglitum kengkam nangchipidun rar pusi alanglitum aphan sitame nelitum chuning chule thotlo. Ladak don 35 do. Lasi la don 35 angbong pensi nelitum mane ning kangsam pen sekai isi hini lapuson pensi nelitum bor-i pensi kebipon. Lata nelitum ladak arong abangke sakuri kelong pu abangke avepin lang. Lasi kacharli abangke dolo he, mane BA angdeng charlibom atum ta dolo, la fourth grade tangho pini abang sap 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 sakuri abangke choklem un atum ke dolo. Sitame nelitum pining ta nelitum labangso program ta nelitum chingvai ponlo, la matric pass atum pini felicitation chopipon nang, chopipon unji ma pu tame nelitum jakong ave masi pipon un-edetlo. Si mo next aningkan abangke nelitum bipon thulong pulo tangte alangliphan tame nelitum la felicitation program along ta la Luchan Sumar tame aning kangthur pon aphan nelitum bor-i ponpo. Lalo, alam ke.